kampoo to, mansakundaa ye priority doolu dii i la le, aniŋ niŋ i be keebaa kampoo to, i maŋ ke kiliŋ ti, wo priority maŋ dii i la. Bari mansakundaa ɲiŋ, wo le naata a fo ko, moo jamaa bi jee to, niŋ i naata immigrantolu, i ka a fo i siyo mu ɲiŋ ne ti, i siyo mu ɲiŋ ne ti. I la koroosiroo niŋ i la miiraloo to, tooɲaa maŋ tara kuwo doolu koto. I naata a fo saayiŋ dindiŋo niŋ i be kari samba le, i ye siyolu test ka a jiibee, fo tooɲaa tooɲaa, i ka siyo meŋ fo, fo wo le mu tooɲaa ti baŋ, fo wo te tooɲaa ti. So, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko hakilituwo le be wo to, puru ka a je ko i maarii kana problemoo soto noo. Niŋ n be kampoolu to, n na dookuulaalu ye n ɲininkaa n na wuluu kayitoolu la. Ali ŋa feeroo ke ŋa n na wuluu kayitoolu naati, niŋ a ye a tara i be dindiŋ kampoo le to, i ye i la wuluu kayitoo naati naŋ. Bari brothersolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ i ka tara dulaalu to taariŋ, niŋ i ko i ye ko i ye i la passportoo naati, i ka a fo ali ye ko haa, ali kana ali la passportoo naati, ali kana a naati, because wo maŋ ko i be i samba la suwo le kono, ali ŋa wo bula. Niŋ i maŋ luwaa loŋ, ali taa dulaalu jiibee, dulaalu mennu ye a loŋ ko i be kaccaa ke kaŋ kuwolu la, kuwo meŋ ye a loŋ ko a niŋ ali la conditionoo be taa kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko moo jiibee internetoo to meŋ ye a loŋ ko a be asylum kuwo kaccaa kaŋ, waranta a be kayita kuwo kaccaa kaŋ, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a importanta, wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be ite samba la ɲaato. Bari niŋ ite be asylumoo kono, ite be kayita kuwo to, 24 hours ite ka taa daameŋ to jiibee, wo le mu ɲiŋ ti ko mennu be kaccaa kaŋ internetoo to, mennu be kaccaa kaŋ futuu kuwo la, waranta kuu koteŋ na. At that point in time, ite la conditionoo maŋ tara wo kono, then therefore i la timeoo le be waste la. I ɲanta ɲiŋ fanaŋ loŋ na ko dindiŋolu ɲinnu i buka commission ke, niŋ n ko commission wo le mu interview ti, i ye taa commission na, i ye i ɲaatiliŋ commission na la, a ye i interview, wo koolaa a ye naa i la jaabiroo dii i la. Jaabiroo koolaa niŋ positive le waranta negative le, niŋ negative le, miŋ ye naa taa i ye taa kiitoo ke koteke, i ye taa commission na ɲiŋ na decisionoo ɲiŋ ka a challenge court, regional court to. But niŋ a ye positive dii i la rek, you are safe. I ye i la kayitoo soto. But dindiŋolu ɲinnu, itolu buka ɲiŋ commission ke. Bari itolu la kampoo to jee to, i ka i interview kampoo to jee to le, i la dookuulaalu. Wo interview story ɲiŋ, itolu be wo le taa la, i ye a kii ka taa dindiŋolu la kiiti dulaa to, i ka a fo meŋ ko Tribunale dei minorenni. I be a kii la wolu to. Niŋ a futata dindiŋolu la wo kiiti dulaa to doroŋ, joojoo meŋ be jee to, wolu le be story ɲiŋ taa la, i ye a jiibee, i ye a kuwo ɲiŋ jiibee kendeke. Niŋ i satisfieta story ɲiŋ na karoo la doroŋ, wo koolaa i si n na immigration office copy, ka a fo i ye ko kaari ali 2 yearsoo dii a la, you know, waranta 1 year dii a la, meŋ keta permesso di soggiorno minorità ti, dindiŋolu la kayitoo, waranta affidamento, karafari kayitoo, ka a fo le affidamento, i si wo dii a maarii la. But in an event, niŋ ite dindiŋo ɲiŋ na story ɲiŋ a complicateta baake doroŋ, wo dindiŋolu la kiiti dulaa to, there is possibility i la story ɲiŋ i te jaabiroo dii la i la, i be i la kuwo ɲiŋ be a refer la commission na yaa, puru i ye taa commission ke. Hani a tara i mu dindiŋo ti, i si taa noo commission fanaŋ na le. It depends on i la story ɲiŋ, i ye meŋ dii kampoo moolu la, niŋ a complicateta baake. Waati doolu fanaŋ i si story ɲiŋ dii noo kampoo moolu fanaŋ la le, i ye a kii dindiŋolu la kiiti dulaa. Kiiti dulaa ɲiŋ, waati doolu i si kampoo moolu call, i si a fo i ye ko ali kaari dii n na, n niŋ a lafita ka diyaamu le, n niŋ a ye interview soto. I si video call ke jee to, i niŋ ali ye kacaa, i ye i la story explain, interpreter bi tara la jee to le, meŋ ye a loŋ ko a be translationoo ke la. Doolu fanaŋ bi jee to fanaŋ, i si a fo noo kampoo moolu ye ko ali a naati dindiŋolu la kiiti dulaa to jaŋ to, ŋa a ɲininkaa jee to. Wo fanaŋ bee ka ke noo le, depending on joojoo ɲiŋ na conditionoo be ɲaameŋ kiiti dulaa to jee to. So doolu bi jee to i si i bondi naŋ kampoo to, i ye i samba dindiŋolu la kaŋ. Bari wo maŋ a miina ko wo mu commission le ti. No. Wo hani saayiŋ wo mu tribunal le ti. Comme ça ŋa a fo ɲaameŋ, dindiŋolu ɲinnu itolu ka tribunal le ke, i ka court le ke straight. So ɲiŋ ne bi jee to. Ali n si a loŋ wo je. So, but in an event, niŋ ali la moolu ye ali ɲininkaa, i ko ali ali la passportoo naati. Ali la brothersolu mennu ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ immigration kuwo to, wolu ka taa dookuwolu la doroŋ, i dunta buŋ kono, i ye ataayaalu miŋ, i ye domoroo ke, i booɲaa le. Then therefore, ali ɲanta a fo la i ye le ko, no, nte maŋ a kalamuta. But niŋ i ko dindiŋo ko kana i la passportoo naati, niŋ a meeta, a meeta, a meeta, passportoo maŋ naa doroŋ, a la timeoo le be waste la jee to, a te kayitoo ɲiŋ soto la juuna, and there is possibility i ye naa, i ye a move ka a samba keebaa kampoo to, niŋ a siyo futata sanji 15 saayiŋ. So, ali ŋa ɲiŋ understand, keebaalu mennu ye a loŋ ko i be dulaalu to. Dindiŋolu la kuwo ka ke ɲaameŋ, aniŋ keebaalu la kuwo ka ke ɲaameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. We really need to understand this. Niŋ wo teŋ, dindiŋolu ɲinnu be duŋ na problemoo le kono. So dindiŋo niŋ, niŋ i ye ali ɲininkaa, ali la passportoo naati naŋ, anduŋ ali ye a loŋ ne ko ali niŋ kampoo moolu ye interview ke le nuŋ, then therefore, i la passportoo naati naŋ kampoo moolu ye. Wo interview kono jee to ali be meŋ ke kaŋ, niŋ a tara i la date of birth maŋ correct, i la too spelling maŋ correct, jee le mu i be a correct la jee, i be story ɲiŋ taa la waatoo meŋ na, i la name foloo ɲiŋ i be wo ke la jee le meŋ maŋ correct, aniŋ i ye meŋ correct i be wo fanaŋ ke la jee to le ka a kii Jojo yaa. So Jojo le be correctionoo ɲiŋ ke la jee to. Bari ɲiŋ mu dindiŋolu le ti. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a important. Ali bee ŋa n hakiloo tu wo to, niŋ m be kampoo to, i ko ŋa n na wuluu kayitoo samba naŋ, ŋa n na wuluu kayitoo samba. Niŋ m be kampoo to ŋa interview ke, a meeta i ko n ɲe ko ali ŋa n na passportoo samba, ali ŋa n na passport.